udah. Ninja Hattori. Gue kirain rampok lu. Orang aye. Kan ini Babe. Babe kagak mau pinjemin aja duit. Kan malu. Pinjemin apa, Be? Ya udah. Kalau nggak cocok berarti si Alia bukan anak si Mawi dong. Terus si Alia anak siapa? Jangan-jangan waktu pacaran sama Ainun dulu, si Ainun punya pacar lagi nih. Gua kagak sangka. Tega hianatin cinta gue yang suci. Hati gue sakit, Nun. Sakit, tau gak lu? Sakit nih. Nih, sakit nih. Astagfirullahaladzim. Ahlan wa sahlan, Bang. Antum kenapa pukul-pukul guling? Lagi galau ya? Banyak-banyak istighfar, Bang. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Lu jin mana lu? Abang Encun, Bang. Encun, ya Allah, Encun, Bang. Encun, ini baju dari Salim, Bang. Ya Allah. Lu Cantik nggak Encun pakai begini, Bang? cakep banget kelihatan mata lu begitu. Iya. Aduh, gue lagi Kenapa sih, Bang? lagi kesel. Apalagi sih yang bikin abang kesel? Alia itu kan bukan anaknya abang, udah jelas. Kenapa lagi abang mesti pusing? Mendingan sekarang abang istirahat. Besok kita bangun udah seger. Iya, gue kesel. Lu lama banget masuk kamarnya. Lah kan tadi ngobrol dulu sama Salma, Bang. Sekarang nih masuk kamar nih sekarang. Pasang lagi. Kenapa emang? Kayak ninja ya, Bang? Agak berangkat ke Afghanistan. Hah? Ikutan perang. Abang mah tega banget sama Encun. Masa Encun disuruh perang? Kemarin kan itu udah perang-perangan. Udah, tidur ya. Iya. Aduh. Encun mau kayak gini terus tiap hari boleh ya, Bang? Iya, boleh. Makal Encun mah apa yang nggak boleh sih? Sel. Makan dulu, Sel. Lu kan belum makan dari pagi. Selvi kagak mau makan. Sampai Babe kasih duit untuk lanjutin produksinya Pale. Aku jadi malu, Babe. Kagak jadi artis. Sel, ya udah, sekarang lu keluar dulu, kita ngomong ya. Ya, terus sakit lagi. Dong, Sel. Ya? Sel. Alhamdulillah. Lu cakep banget lu dengan busana muslimah kayak gini. Ya udah, yuk. Babe pinjemin kagak, Be? Duitnya, Be. Pinjemin, Be. Iya. Sekarang lu makan dulu ya. Ya, makan dulu ya. Yuk, makan dulu. Nanti kita ngomongin ya. Astagfirullahaladzim, Sel. Kenapa sih muka lu tutup? Kenapa? Ayah malu, Be. Ayah malu sama warga kampung sini, Be. Semuanya pan tahu kalau Selby jadi artis. Terus tiba-tiba produksinya stop. Di mana muka ayah mau ditaruh? Tutupin aja daripada malu ya kagak jadi artis. Iya, Makanya mama pinjemin ayah nih. Tapi jangan gitu dah. Aduh. Nih jangan rampok. Jangan berani sama yang tua lu. Adepin gua. Sini enggak? Udah. Ninja Hattori. Gue kirain rampok lu. Orang ayah. Kan ini Babe. Babe kagak mau pinjemin aja duit. Kan malu. Pinjemin apa, Be? Ya udah. Sekarang lu makan dulu ya. Kalau enggak udah deh. Ayah udah. Mendingan ayah keluar aja dari rumah ini. Ntar dulu lu dengerin omongan gue. Sekarang lu makan dulu. Ntar ya udah. Lu panggil si Alek deh, kita ngomong ya. Ya. Iya bener. Beneran, Be? Bener. Sekarang, Be? Iya, tapi lu makan dulu ya. Pokoknya kita ngomong dulu ya,
Ya. Ngomong doang, Selby. Belum tentu dipinjemin duit. Men, makanan siapin belum? Makanan. Yuk, cepet yuk. Ayo gua temenin ya. Iya, yuk udah. Aduh, ya, undangan kayak Ninja Hattori ya. Udah, yuk. Temenin deh yuk. Misi Baksani. Men, mau kemana lu? Lu mundar mandir aja udah tahu dia ngepel lo. Ya ampun abang, ini kan masih sesuai peraturan. Munduran. Masa nih, lu mundur? Iya, Pak Haji. Tuh kan, 2,5 meter. Belum, mundur lagi, mundur dikit lagi. Iya. Ya udah, lu jalan sana. Emang ayah mau ke sono? Gara-gara Nelly tuh cemburuan, gua jadi ribet. Bukan salah aja, Po. Ya udah, Mat, terusin lagi tuh, sebelah sana. Iya, Pak Haji. Tapi, maaf nih, Pak Haji nih. Di ruangan ini kan ayah udah kelar ngepelnya. Terus ayah mau ngepel di dapur. Ya udah, ngepel aja di sono. Lapan di dapur ada Po Mimin. Astagfirullahaladzim, repot banget ya. Men, keluar dulu tuh, Mas Ani mau ngepel di sono di dapur. Apa sih bang, lagi ribet ini ayah di belakang Apa nih ribet? Cepet, gua nggak suka lu dua-duaan sono. Ampun, ini kenapa sih jadi begini banget? Bang, enggak banget, peraturannya tolong diganti ya. Ya bang, bikin ayah ribet tau nggak? Peraturan tetap peraturan. Mana sih lu? Tapi nggak kayak begini banget kali bang. Min, peraturan ini kan udah disepakati kan? Ya kan? Udah disepakati. Ya harus dijalanin dong. Lu. Ribet sama bang. Ya udah sekalian aja, ayah ngulek di kamar. Ya Allah. Berantakan, awas lo. Kok jadi ribet gini semenjak Mas Ani jadi kerja di mari? Spada. Ya. Selby. Ini Bapak Alexander beras merah kemari sama Jeng Vina. Alex Brasco. Oh iya, ya Alexander beras apa kek? Ini datang kemari mau ngajak calling syuting ya? Oh, enggak, Jeng. Sebenarnya kami kesini karena ada sesuatu yang penting yang pengen kami sampaikan sama Jeng Selby. Aduh, apaan ya? Oh, silakan dulu deh. Jeng Vina silakan. Iya. Iya. Jeng Selby. Kita tungguin terus Jeng Selby. Tapi sampai hari ini kami belum mendapatkan titik terang soal pinjaman dana buat biaya produksi film. Gimana itu Jeng Selby? Iya, Jeng. Jadi terpaksa kami mengambil sebuah keputusan. Kami menerima dari pihak lain tawaran itu. Jadi gimana? Jadi Pak Alex sama Jeng Vina udah dapat bantuan dana dari orang lain buat produksi filmnya ya? That's right. Siapa yang tidak mau terkenal? Jeng Selby, you know kan? Alhamdulillah kalau begitu ya. Jadi ayah kan bisa syuting lagi, ya kan? Enggak, gini. The problem is, masalahnya itu Mau apaan sih? orang yang minjemin dana untuk biaya produksi ini minta syarat kalau dia yang harus main di produksi ini, Jeng. Menggantikan Jeng Selby. Siapa orangnya bisa berani-berani gantiin perannya ayah? Anaknya Haji Mansur yang paling kaya di sini. Siapa yang berani-berani begitu? ISYAH. Orang bule. Bukan. Tuh. Po Isya. Astagfirullahaladzim. Isya. Ya sudah, Mami. Kita itu kan sibuk banget. Kasihan Isya. Yuk, kita pergi sekarang. Ayo pamit dulu ya, Jeng. Salam saja buat Bapak. Ya Allah. Si sampai berani-berani ganti nama ke bule-bulean kayak begitu. Mau gantiin ayah, ya Allah. Babe! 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 Kenapa? Ada apa? Isa bisa bayarin duit 300 juta, Babe. Masih Babe kagak bisa, Be.
lu dengerin dulu. Bukannya gua nggak mau, cuman gua nggak percaya omongan si Alek sama bininya. Masa sih produser film nggak punya dana itu gimana ceritanya tuh?